RVA a ngai nu le pa, u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Casimir i tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Casimir in Poland gamah 1461 kumin suak a, amah pen Poland kumpi Casimir lina i tapa ahi hi. Kumpi inn pan pilna a sin hangin ama nuntakna pen thungetna, kideknate tawh beisak hi. Casimir in Tonu a beel mahmah khat hi a, Tonu a pahtawina in Hymn of Saint Casimir cih la phuak hi. Casimir i citna le dikna hangin mite in amah mizawngte a huhpa ci-in sam uh hi. 1471 kumin Hungary gam i kumpi lukhu amah khusak uh a, aman zong a pa thu a mangna in sang hi. Gam uk a kipat ding ciangin kumpi tapa dang khat in Casimir i mun a tuh dingin a galkapte tawh hong kuan uh hi. Casimir in ahih leh sisan luang liangin kido ding ut lo ahih manin Poland gamah tai kikin thuman lohna tawh cikmah hunin galvan ka tawi ngei kei ding hi ci-in khintat hi. Kumpi dang khat i tanu khat in Casimir tawh kiteng nuamin a hanciam hangin Casimir in ama siangthona pen ama nuntak hun nunung dongin kemcing zo hi. 1484 kum, ama kum 23 hunin Casimir in TB natna tawh si hi. Amah a sih ciangin ama nuntak sung tawntunga a sak den la ahi Daily Daily Sing to Mary cih ladal tawh kivui hi. Misiangtho Casimir pen Poland gam a cing a kem misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho Casimir aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.